Пластик картӑпа усӑ курма питӗ меллӗ. Паянхи кун вӑл пурин аллинче те пур. Ҫамрӑксенчен пуҫласа пенсионерсем таранах. Анчах та ултавҫӑсем те ахаль лармаҫҫӗ. Ӗҫлемесӗр пуяс текенсем ултав меслечӗсене ҫӗнетсех пыраҫҫӗ. Вӗсен серепине лекекенсен шутӗнче те кунсерен ӳсет. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнчен пуҫласа республикӑра кунашкал 400 ытла тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Ултавҫӑсенчен сыхланмалли меслетсене Шалти ӗҫсен министерствинче тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Сирӗн счет ҫинчен 1000 тенкӗ хывса илнӗ. Телефон ҫине килекен кунашкал СМС-хыпар ултав тӗсӗсенчен чи анлӑ сарӑлни. Улталаса пуяс текенсем тӗрлӗ схемӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Шӑнкӑравлакан ҫын банк ӗҫченӗ тенине илтсен чылайӑшӗ хӑйӗн картти ҫинчен пӗтӗмпех каласа парать. Сисӗнмесӗрех сирӗн счетран, калӑпӑр, 30 000 ҫухалать. Ҫавӑнпа банк карттин номерне тата пин-кодне никама та пӗлтерме юраманни ҫинчен манас марччӗ. Акӑ нумаях пулмасть тӗп хулари 9-мӗш класра вӗренекен хӗрача интернет уҫлӑхӗнче экзамен хуравӗсене туянма шутланӑ. Ултавҫӑсем шкул ачине шӑнман пӑр ҫине лартса янӑ. Хӗрача 9-мӗш класра вӗренет. Кӗрсе кайнӑ интернета, пӑхать сайт ҫинче, шырать ответ, хатӗр ответсем. Пур-и ҫук-и? Тупаҫҫӗ. Объявление. Чӑнах та якобы сутать та-ха. Кӗреҫҫӗ унта каланӑ, тӳлемелле 6000 тенкӗ. Тӳлет 6000 тенкӗ. Кӗрет тепӗр сайт ҫине, унта каллех тӳлевлӗ. Ҫав пек темиҫе хут тӳлесе пурӗ 64 000 тенкӗ тӳлет. Паллах, ответсем те ҫук, хуравсем те ҫук. Ҫук, паллах, группа та. Ҫавӑнпа та питӗ асӑрхануллӑ пулас пулать. Паянхи билетсем питӗ лайӑх сыхланаҫҫӗ. Пӗтӗмпех ҫӗнӗ схемӑпа. Ҫавӑнпа та ниҫта та паян хатӗр ответсем, хуравсем тупма май ҫук. Телефон ҫине килекен хыпарсемпе те асӑрхануллӑ пулмалла. Калӑпӑр, сире ку е вӑл сайта кӗме сӗнеҫҫӗ. Ҫапла майпа вирус ярса ултавҫӑсем сирӗн банкри счетсемпе усӑ курма пултараҫҫӗ. Интернета тухмалли пӗр телефон, банкпа ҫыхӑнмалли вара тепӗр телефон пулсан самай шанчӑклӑрах. Тӗрӗссипе банк карттипе ҫыхӑннӑ преступленисене уҫса пама питӗ кӑткӑс. Укҫине Шупашкар хулинче вӑрланӑ тейӗпӗр, анчах ултавҫӑсем таҫти аякри регионсенчен. Ҫавӑнпа та уголовлӑ ӗҫе унта пуҫараҫҫӗ, тишкереҫҫӗ. Банк картти ҫинчи укҫасӑр тӑрса юлас мар тесен шанчӑксӑр СМС-хыпарсене ан хуравлӑр. Енчен те иккӗленӳ ҫуралчӗ пулсан банка кайса ыйтса пӗлсен аванрах.